tiene mis mandamientos y los guarda, ese es el que me ama. Y el que me ama será amado por mi Padre. Y yo le amaré y me manifestaré a él. Le dijo Judas, no el Iscariote: Señor, ¿cómo es que te manifestarás a nosotros y no al mundo? Respondió Jesús. Y él le dijo: el que me ama, mi palabra guardará, y mi Padre le amará, y vendremos a él, y haremos morada con él. El que no me ama, no guarda mis palabras, y la palabra que habéis oído no es mía, sino del Padre que me envió. Juan 14, 21, 24. Mientras tanto, a Isabel le llegó el tiempo del parto y dio a luz un hijo. Los vecinos y parientes oyeron la gran misericordia que el Señor le había mostrado y se congratularon con ella. Al octavo día fueron a circuncidar al niño
Dios nuestro y Dios de nuestros padres, cría a este niño para su padre y su madre, y sea su nombre en Israel Zacarías, hijo de Zacarías. No. No Zacarías, sino será llamado Juan. Nadie hay en tu parentela con ese nombre. Él pidió una tablilla y escribió: Juan es su nombre. Su nombre es Juan. Y todos quedaron admirados. En ese momento recuperó el habla. Bendito sea el Dios de Israel, que ha visitado y redimido a su pueblo, y levantó un cuerno de salvación. Se soltó su lengua y hablaba bendiciendo a Dios. Todos los vecinos se llenaron de temor, y por toda la montaña de Judea se comentaban estas cosas. Cuantos las oían, las meditaban y decían: ¿qué va a ser este niño? Porque la mano del Señor estaba con él. Mientras tanto, el niño crecía y se fortalecía en el espíritu, y habitaba en el desierto hasta el día de su manifestación a Israel.
En la palabra de Dios, en el Evangelio de Lucas, dice el capítulo 1, versículo 67, entonces su padre Zacarías, lleno del Espíritu Santo, profetizó: bendito sea el Señor, Dios de Israel, porque ha venido a redimir a su pueblo. Nos envió un poderoso Salvador en la casa de David, su siervo, como lo prometió en el pasado por medio de sus santos profetas, para librarnos de nuestros enemigos y del poder de todos los que nos aborrecen, para mostrar misericordia a nuestros padres al acordarse de su santo pacto. Así lo juró a Abraham, nuestro padre, nos concedió que fuéramos libres del temor al rescatarnos del poder de nuestros enemigos, para que le sirviéramos con santidad y justicia, viviendo en su presencia todos nuestros días. Y tú, hijito mío, serás llamado profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor para prepararle camino. Darás a conocer a su pueblo la salvación mediante el poder de sus pecados, gracias a la entrañable misericordia de nuestro Dios. Así nos visitará desde el cielo el sol naciente, para dar luz a los que habitan en tinieblas y en sombra de muerte, para encaminar nuestros pies por caminos de paz. Este es el tiempo de canciones, los tiempos de Navidad. Y nosotros queríamos pensar en los sonidos del silencio. Es cierto que este título nos lleva a una canción popular en los años 60 de Simon & Garfunkel, los sonidos del silencio. En aquella época del auge de los Beatles y de los Rolling Stones y demás, en aquel momento ellos escribieron los sonidos del silencio. Pero encontramos aquí una canción, Los sonidos del silencio, escrita por Zacarías, una palabra profética, una predicación, un canto. ¿Por qué cantamos? Este tiempo de Navidad es un tiempo especial para cantar. Y quizás tengamos nosotros que, aparte de recordar aquellas canciones de Noche de Paz, Oh Santísimo, Felicísimo, recordar aquellas canciones que tuvieron Elizabeth, la mamá de Juan el Bautista, María, la mamá de Jesús, las canciones de los ángeles, esta canción de Zacarías o la canción de Simeón también, cuando fue presentado Jesús en el templo. La canción de los sonidos del silencio de Simon & Garfunkel tienen algo de semejanza, aunque no son iguales, con esta canción de Zacarías, el padre de Juan el Bautista, que fue el precursor de Jesús, que fue quien abrió el camino para que Jesucristo entrara a predicar. En realidad, el silencio y los sonidos del silencio es una aparente contradicción, porque el silencio es la ausencia total de sonido. Y en el silencio no hay palabras, no hay comunicación, pero el silencio, en cierto modo, también es una comunicación. Y en medio de la comunicación y de la búsqueda de un mensaje para la canción, Zacarías estuvo un tiempo desde que el ángel Gabriel le anuncia el nacimiento de su hijo Juan, ahí en el santuario, hasta que nace Juan. Estuvo en silencio, estuvo mudo, estuvo sin poder hablar. Algunos dicen que también sin poder escuchar. Este es el padre de Juan el Bautista, este era el esposo
de Zacarías. Pero cuando, en el relato que nosotros tenemos, cuando comienza en el versículo 67, luego del nacimiento de Juan, prorrumpe con una canción rompiendo aquellos silencios que le habían atado durante 9 meses y una semana más atrás, en todo ese tiempo. Y quisiéramos nosotros también tomar esas palabras. Quisiéramos, en primer lugar, la expresión de alabanza, de adoración de Zacarías. Dice, bendito sea el Señor por su mensaje de luz y de vida. En vez de la canción de Simon & Garfunkel que dice acerca de su vieja amiga, la oscuridad o las tinieblas, oh la querida oscuridad, el mensaje de Zacarías con el ángel Gabriel presentándose en el santuario. Este es un nuevo tiempo de comunicación de parte de Dios y que habla acerca de la luz, no de las tinieblas. Una vez una señora se refirió en una cena ecuménica cuando estaba sentada en medio de un cura y en medio de un rabino. Ella dijo muy risueñamente, me siento por un lado señalando al rabino entre el Antiguo Testamento y por el otro lado señalando al cura o al pastor, el que ustedes elijan, en el Nuevo Testamento. Me siento como entre medio del Antiguo y del Nuevo Testamento. Y entonces el rabino le dijo, ¿cómo que, señora? ¿Como esa página en blanco que no dice nada? Y en realidad, entre el Antiguo y el Nuevo Testamento tenemos un espacio de 400 años, una página en blanco donde hubo silencio de parte de Dios. La última mención profética a través de Malaquías hablaba de que él iba a enviar a Elías, y dice, estoy por enviarles al profeta Elías antes que llegue el día del Señor, grande y terrible, sin especificar el día, el momento y la hora, pero procurando que tuviéramos una dependencia. 400 años habían pasado y el ángel se presenta a Zacarías en el santuario y le anuncia la llegada de Juan, que iba a ser el precursor de Jesús, y el anuncio del nacimiento de aquel Señor Jesús también. En aquel momento los estudiosos de la palabra de Dios ignoraron los tiempos e ignoraron la llegada del Mesías. Es curioso que la primera Navidad no estuvo preparado un festejo, ni una cena, ni nada para homenajear el nacimiento de Jesucristo. Hubo ignorancia. Ahora este matrimonio que se describe en Lucas capítulo 1, dice, en tiempos de Herodes, rey de Judea, hubo un sacerdote llamado Zacarías, miembro del grupo de Abías. Su esposa Elizabeth también era descendiente de Aarón. Ambos eran rectos e intachables delante de Dios. Obedecían a todos los mandamientos y preceptos del Señor, pero no tenían hijos, porque Elizabeth era estéril y los dos eran de edad avanzada. Y aunque habían orado mucho tiempo por un hijo, porque el ángel le dice, Dios ha escuchado tus oraciones, pero no tenían hijos. Toda una serie de bendiciones en la vida de Zacarías y de Elizabeth. Ellos eran fieles a la palabra de Dios, eran sacerdotes, eran rectos e intachables delante de Dios, obedecían todos los mandamientos y preceptos del Señor, pero aún en todo esto había un mundo de silencio de parte de Dios. Hubo un tiempo prolongado de ausencia de palabra de Dios, y ellos, juntamente con esto, no tenían hijos.
oraron por esto, pero no tenían hijos. Y cuando llega al sacerdote como sacerdote a presentar las oraciones, el incienso en el lugar santísimo, allí se encuentra con el ángel de Dios, el ángel Gabriel, que le anuncia el nacimiento de Juan, que iba a tener, que Dios había escuchado sus oraciones y que iba a tener un hijo. Y Juan, honrado por la aparición, es este Juan el que prorrumpe en una canción diciendo: gracias te doy, Dios, por la revelación de tu palabra a mí en este momento. Te alabo, bendito sea el Dios, el Señor, Dios Todopoderoso, bendito sea el Dios de Israel. Sin embargo, hubo un tiempo de duda. Hubo un momento cuando Gabriel dijo: ¿y cómo sé que voy a tener un hijo si yo soy ya viejo y mi esposa es estéril? No puede tener hijo. Bueno, le dice Gabriel, yo vengo de parte de Dios. Es bueno que nosotros a veces pensemos en estos mensajes cuando abrimos la palabra de Dios, que es un mensaje directo de la palabra de Dios, que es la palabra de Dios, es Dios hablando a nuestro corazón, es Dios hablando a nuestra vida, y que nosotros tenemos que responder con fe, creyendo. Sin embargo, Zacarías no creyó y el Señor le dijo que iba a quedar mudo sin poder hablar. No fue un castigo diciendo no vas a tener el hijo, pero fue un tiempo de buscar en el silencio de su corazón y en su mente, en la palabra que había sido sembrada antes en su corazón, buscar el entendimiento de lo que Dios estaba diciendo. Por eso es que habló por señas, dice también el Evangelio de Lucas, y le preguntaban por señas porque no podía hablar. Y no pudo al salir del santuario dar la bendición. Cuando nosotros estamos en oscuridad o estamos en incredulidad, no podemos dar bendición a otros. El pueblo estaba a la salida del santuario esperando que él pronunciara la bendición, aquella de Números capítulo 6, que el Señor te bendiga y te guarde, que el Señor haga resplandecer su rostro sobre ti y ponga en ti paz, pero no pudo predicar, no pudo dar esa bendición por causa de su incredulidad. Y Dios le llevó a buscar los sonidos del silencio en su corazón, en su mente. Cuando nació Juan, entonces su lengua se soltó y su boca se abrió y habló bendiciendo a Dios, alabó a Dios con estas palabras: bendito sea el Señor. Bueno, que nuestra lengua pueda ser suelta y nuestra boca alabe a Dios, que en esta Navidad nosotros podamos proclamar el amor poderoso de Dios que ha venido a visitarnos, que no tengamos oscuridad, que no estemos con un silencio infructífero, vacío, hueco, sino que estemos predicando acerca de nuestro Dios. Muchas veces Dios tiene un tiempo donde no responde a las oraciones, pero nuestras oraciones son oídas y están en consideración de Dios para la respuesta oportuna. Y en realidad, en Lucas capítulo 1, nosotros imaginamos cuando Zacarías volvía a su casa al encuentro. Lucas 1:39 dice que cuando se produjo el primer baby shower, ahí en un pueblo en la región montañosa de Judea, cuando se encontraron Elizabeth con María, la que iba a ser madre de Jesús, con la que iba a ser madre de Juan. Juan en primer lugar iba a nacer. Y en esa región montañosa de Judea, en esta expresión al volver
de la presentación en el templo. Zacarías habrá contado con mímica de esta bendición del Señor y de la luz, no de la oscuridad. La canción de Simon & Garfunkel habla de que hubo algo que dejó una semilla en su corazón mientras estaba durmiendo. Esta visión en medio de las tinieblas, una visión plantada en mi cerebro, dice, todavía permanece dentro de los sonidos del silencio. Esta es la visión del ángel, la visión de la palabra de Dios que viene no en la oscuridad, sino que ha sido plantada por la palabra de Dios y por el ángel del Señor. Y en esto hay vida, y esa vida se comparte, y es especial para compartirla en esta Navidad con esta canción. Segundo lugar, hay una predicación, una bendición al Dios de los cielos, al Dios de lo alto, por ser el Señor de la historia. Sabemos que es una verdadera profecía escrita por Zacarías, honrando a Dios, porque en primer lugar está pensando en Jesús, en el Hijo de Dios que iba a nacer. No está pensando solamente o primeramente en su hijo Juan. Y la clave de esto es la visitación, que tanto se da tanto lo dice en el capítulo 1, versículo 68, bendito sea el Señor Dios de Israel, porque nos ha venido a redimir a su pueblo, nos envió un poderoso Salvador, que ha visitado y redimido a su pueblo. Versículo 78 también, gracias a la entrañable misericordia de nuestro Dios, así nos visitará desde lo alto la aurora. Este es un acto de Dios, un Dios que interviene en nuestras vidas, que interviene en la historia, y la clave es la visitación. Visitar es un acto de Dios. Y en esta época de Navidad en que vamos a tener visitas, que alguno vendrá, que se levantará la cuarentena o por lo menos los permisos para moverse y para encontrarse, vamos a recibir visitas. Pero lo importante es que Dios nos visita. Lo importante es que estamos anunciando la segunda venida de Jesús, como le llamamos, la venida en juicio, la venida a buscar a los suyos, y que no debemos estar ignorando esto y que no debemos estar pensando en otra cosa, sino que debemos estar preparados, no debemos estar descuidados. En esta semana, habiendo comenzado el tiempo de las lluvias en Giardino, nos alegramos de que se acabaran los incendios, pero cuando vienen las tormentas eléctricas, un rayo quemó el módem de la computadora. Sabemos que tenemos que cambiar y en tiempo de luz apagar los electrodomésticos, apagar todo para que no se quemen. Pero el relámpago vino muy pronto y se metió. Eran las 6:30 de la mañana y sonó como una explosión. Y en esa explosión, lo único que se quemó, gracias a Dios, fue el módem. ¿Por qué no lo apagamos? Ese es el reclamo. Bueno, nos sorprendió, fue como un relámpago, fue un relámpago. Así será la venida del Señor. En el momento que no pensamos, el Señor vuelve otra vez, será como un relámpago que sale del oriente y se ve hasta el occidente, dice la palabra del Señor. Pero en esta intervención de la historia, Zacarías presenta el tema de David, que nos levantó un poderoso Salvador de la casa de David, su siervo, de la línea de David y de la promesa como Dios había hecho a Abraham, dice el versículo 73. Pero esta es la idea del mismo Génesis, cuando dice en capítulo 3 de Génesis, versículo 15, cuando habla de la simiente de la mujer que iba a vencer a Satanás, iba a derrotar al enemigo, que la salvación vendría de la simiente de la mujer y heriría la cabeza de la serpiente.
Y esto que se afirma en el pacto con Abraham y el pacto con David es lo que llega a nosotros. Es un Dios que interviene en la historia, que interviene en nuestras historias, que no está ajeno a nuestra realidad. Por eso habla con términos quizás que no comprendemos del todo, pero habla de redención, habla de salvación y habla de libertad a los enemigos, de los enemigos, no a los enemigos, de los enemigos. Redención es aquello, es poner en libertad mediante el pago de un precio. Éramos esclavos de Satanás y esclavos del pecado, pero Cristo vino a pagar por nosotros. Él vino a morir en una cruz, pero estamos recordando el nacimiento ahora. Vino a nacer, a morir en una cruz para pagar la deuda con el Padre, para saldar la deuda de nuestros pecados. Vino para darnos salvación, que es salud integral, que es bienestar espiritual, pero también salvación de los peligros, de la enfermedad, de la perdición. Vino para darnos libertad de nuestros enemigos y para que podamos servir a Dios. Si no estamos sirviendo a Dios, probablemente es que estemos todavía en esclavitud y estemos bajo la condenación todavía de Dios. Y Zacarías recuerda esto, Zacarías anuncia este mensaje de salvación. Alguien dijo en una oportunidad acerca de la historia de la Biblia, que puede ser muy compleja, es decir, lo resumió de la siguiente manera. Primero, Génesis capítulo 1 y capítulo 2 habla de la generación, de la creación de Dios. El Génesis, la generación, cómo Dios creó. Y no abunda en detalles la Biblia, pero nos dice que Dios creó al mundo. Génesis capítulo 3 habla del pecado, y eso es degeneración, cómo el hombre se apartó de Dios, el hombre y la mujer se apartaron de Dios. Y Génesis capítulo 3 hasta el Apocalipsis habla acerca de la regeneración, de la búsqueda de Dios hacia el hombre y del amor de Dios mostrado en Cristo Jesús, que es lo que está anunciando Juan ahora, que va a llegar. El anuncio, la venida de Cristo Jesús. Y esto es lo tercero: bendito sea el Señor por la aurora, por el sol naciente, por lo que viene, por el día de hoy, porque no solamente recordamos la historia, sino que recordamos el día de hoy. Dice en el versículo 78, por la entrañable misericordia de nuestro Dios, con que nos visitó desde lo alto la aurora. La aurora quiere decir la salida del sol. Eso significa un nuevo día, un nuevo tiempo. No es el culto al sol, pero sí es decir, aquella luz que comienza a notarse, que va penetrando en las tinieblas y que las va venciendo, va a tener victoria total, va a tener la victoria total. Y ya vemos esa pequeña luz. Aunque el niño era pequeño, Jesús no había nacido, pero hay esperanza, estamos cerca, hay certeza, no solamente una esperanza vaga. Así se utiliza metafóricamente la venida de Cristo como la aurora, aquel que trae la luz y que derrota las tinieblas de nuestro corazón. El simbolismo de las tinieblas, el mundo estaba en tinieblas. Dice Isaías capítulo 9, versículo 2, el pueblo que andaba en tinieblas vio gran luz, los que moraban en sombra de muerte, luz resplandeció sobre ellos, porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, y aquí está anunciando la venida de Jesús y los nombres del Señor Jesús, y el principado sobre su hombro, y se llamará admirable consejero, Dios fuerte, Padre eterno, príncipe de paz.
Y si buscamos un consejero admirable, si buscamos en nuestra debilidad un Dios fuerte, si buscamos un Padre eterno, un príncipe de paz, tenemos que buscar a Dios en Cristo Jesús en esta Navidad. Y otra vez refería el profeta Isaías, lo dilatado de su imperio y la paz no tendrá límite sobre el trono de David, disponiéndolo con firmeza. El nacimiento de Jesús, estamos recordando, es un tiempo de victoria y de triunfo. Y entonces Juan, el precursor de Jesús, Juan el evangelista, dice también, aquella luz verdadera que alumbra a todo hombre venía a este mundo. Y aquel verbo fue hecho carne y habitó entre nosotros y vimos su gloria, gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Esa victoria en Cristo Jesús, que es la luz que derrota el pecado. Jesús no vino a nacer en un mundo donde había un avivamiento espiritual. Él vino a un mundo de tinieblas. Y Él quiere romper las tinieblas de nuestra vida y de nuestro corazón y dar un mensaje de alabanza, dar un mensaje de adoración, de esperanza, de paz, de amor verdadero, no ficticio para nuestras vidas, para guiar, dice, nuestras vidas por sendas de paz y por sendas de este amor. Bueno, aquella canción en los sonidos de silencio fue muy pegadiza, aunque por ahí tiene conceptos poco claros. No es como la canción de Zacarías, que prorrumpe en una adoración. Aquella canción hablaba de las luces de neón. Nosotros estamos hablando de la luz que es Cristo Jesús. Aquella luz es Dios. No la luz de aquellas canciones de tinieblas, sino aquella luz de Dios que alumbra en nuestro corazón y que quiere crecer en nosotros. Que tiene mucho más que ver esa luz verdadera con las luces de los arbolitos y demás, de las que gastamos mucho y disfrutamos tan poco, que duran generalmente un año nada más las luces del arbolito. Jesucristo es la luz del mundo y viene de nuevo. Y esta verdad de que Jesucristo viene de nuevo tiene que ser una semilla implantada en nuestro cerebro, en nuestro corazón, por la palabra de Dios. Y tenemos que estar preparados para esta venida. Tenemos que ser libres de nuestros pecados, libres del cautiverio que tenemos sin poder vencer aquellos vicios, aquellos males, aquellos temores, aquellas angustias, y ser libres en Cristo Jesús. Y estar preparados porque Jesús vuelve, y que no nos pase lo que pasó en la antigüedad, que Jesús llegó y quizás los pocos que estaban anunciados, advertidos, que eran sabios en esto, fueron los que vinieron de Oriente, los que conocemos como los 3 Reyes Magos, pero que no eran ni magos, ni sabemos si eran 3. Y así entonces el resumen, Zacarías alaba a Dios porque visita a su pueblo en primer lugar y corta aquel tiempo de silencios. Alaba a Dios porque Dios se está manifestando en la historia y Él puede verlo. Y alaba a Dios por este nuevo amanecer, por esta posibilidad, por esta aurora, por este sol naciente que es Cristo Jesús, nuestro Salvador. Nosotros estamos esperando que Cristo vuelva a buscar a los suyos y estamos anunciando el mensaje de salvación en Él. Que juntos podamos esperarlo. Padre, en el nombre de Jesús queremos rogar que tú bendigas nuestras vidas, para que cada uno de los que recibimos esta palabra, que tenemos estos silencios en el corazón y en nuestra mente, podamos acudir a ti en búsqueda de respuesta, podamos recordar esta Navidad, el nacimiento de Jesús,
no solamente de lo que aconteció hace tanto tiempo, sino de lo que quiere acontecer en nuestro corazón, en Jesús naciendo en nuestro corazón, formando parte de nuestra vida. Si nosotros creemos, si lo recibimos, porque Él está buscando compartir su vida con nosotros, compartir sus dones con nosotros, compartir su paz con nosotros, compartir el anuncio de un nuevo tiempo, de un nuevo día. Que tú nos bendigas de esta manera, en el nombre de Jesús. Amén.